lebni n Ṛebbi. Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad bnun tudert-nsen ɣef lsas yeqwan, lebni n Ṛebbi. Laslama-nwen ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ataya d ccher-ayagi imi nebda nnuba lebni n Ṛebbi. Yemken llan aṭas yid-wen ittḥessisen si lebda, lameɛna ad ilin wiyaḍ ittḥessisen tikkelt tamezwarut iḍ-agi, mreḥba yis-wen. Ma d tikkelt tamezwarut ay tettḥessisem, yemken teqqarem, acu d lmeɛna isem nnuba-agi lebni n Ṛebbi? Awal n Ṛebbi isefhem-aɣ-d nella nekkni d lebni n Ṛebbi, ma neqbel ṣṣfawa-ines izdeɣ deg-neɣ Ṛṛuḥ Lqudus, ixdem deg-neɣ s tazmert-is i wakken ara nuɣal d lebni iqedsen. Mačči ɣef tikkelt i yettbeddil bunadem seg umednub ɣer lxelq iqedsen. Am akken abennay ibennu ittuqam adɣaɣ ɣef udɣaɣ, i wakken ara isali lebni iǧehden, yuklalen isem n tmezduɣt i wat uxxam-is, akken i d-ixdem Ṛebbi deg-neɣ cwiya bcwiya, ma nettkel fell-as. Seg wass ɣer wass ixdem deg-neɣ, i wakken ara nuɣal lebni i s-iɛejben, lebni iqedsen deg-s ara yezdeɣ s ṛṛuḥ-is. Ihi, mkul win yebɣan ad iɛjeb i Ṛebbi, ibennu i laxert. Ad awen-ɣreɣ acu i ketben yiwen n ṛṛasel n Sidna Ɛisa zik i wid yellan d arraw n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Inna-yasen, ḥerset iman-nwen, ad tmellilem i laman-nwen lfaḍila, i lfaḍila tmusni, i tmusni lqenniɛa, neɣ aḥkam n ṭṭbiɛa-nwen. I waḥkam-agi dwam, neɣ ṣṣber, i ṣṣber ttuqa, i ttuqa lmaḥiba tagmat, i lmaḥiba tagmat lmaḥiba. Lxaṭer ma llant deg-wen s ṭṭaqa leḥwayeǧ-agi, ur tettilim ara d ibexliyen neɣ mebla lfakya deg tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna, win deg ur llint ara leḥwayeǧ-agi d aderɣal, yettwali kan ayen iqerben. Win ibennun i laxert neɣ i ddula Ṛebbi, mačči ɣef tagnit n lweqt-nni kan i d-ittxemmim, ittwali mebɛid ɣer lweqt-nni mi ara yili dayem deg ddula Ṛebbi. Ɣef wayagi, yessefk-as ad ibnu s ddwam lebni n tudert-is, lebni yuklalen isem n Lmuqeddes Ṛebbi. Ibennayen ssnen acḥal i yenfeɛ lsas iqwan mi ara bnun axxam. Win ibennun ɣef ṛṛmel d amehbul. Lxaṭer lebni-nni ines ɣas icbeḥ deg berra, ad yeɣli mi ara d-alint tḥemmalin. Bunadem ibennun ɣef lxir n ddunit, ccehwat-is, illa am win ibennun ɣef ṛṛmel. D win ittrusun lsas n lebni-ines ɣef ẓẓru ay d aɛeqli, lxaṭer ɣas iẓuf-d waḍu n ccer, ɣas ulin tḥemmalin n leɛtab, lebni-ines ad ibedd mebla ma yettengugu. Sidna Ɛisa iḥkan lmital-agi, dɣa yenna-yasen i wid i t-ittḥessisen, wid ibennun ɣef imeslayen-iw bennun ɣef ẓẓru. Yenna-d ayagi ɛlaxaṭer d Ṛebbi i d-iceggɛen Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣer ddunit, ad issenger lecɣel n Cciṭan. Netta yellan mebla ddnub, ad yefk iman-is d lefdi i ddnubat irkul medden. Sidna Ɛisa yedder ass-agi ɣer uyeffus n Ṛebbi ad icafeɛ deg wid itteklen fell-as. Ɣef wayagi yettwakteb, win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara. Sidna Ɛisa d yiwen, d win n yiḍelli, d win n wass-a, d win n dayem. Ur yettbeddil ara akken ttbeddilen medden, nezmer ad nebnu fell-as s laman. Ɣef wacu tbennum kunwi ttḥessisen iḍ-agi? Ɛni tbennum ɣef iṣurdiyen-nni trebḥem, neɣ ɣef umkan lɛali? Yemken tbennum ɣef ddin-nwen, tettkellem ɣef lḥasanat-nni txeddmem. Leḥwayeǧ-agi merra ad fnun mi ara nbedd zdat lxelq-nneɣ d lḥakem ameqqran ass aneggaru. Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen ala ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lxaṭer d Ṛebbi ay t-innan. Ula yiwen ur izmir ad issers lsas nniḍen ɣef ara nebnu, ala d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d lektub i aɣ-isfehmen akkenni. Acḥal yid-wen issnen numru 64 deg tektabt n Ttedkir? Iyyaw ad t-ndekker lwaḥid, ulac amsellek am Sidna Ɛisa. Ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen, ula d yiwen. Win i d-yusan ɣer dagi aɣ-imneɛ, ula d yiwen, ula netta. Ula d yiwen, ula d yiwen. Mi tqeblem ad tebnum s laman ɣef Lmasiḥ, lsas i d-isers Ṛebbi, bdut imiren ad tebnum fell-as leḥyuḍ n tudert-nwen, semlilet i laman-nwen lfaḍila. Win ibennun leḥyuḍ lbenni n tudert-is s idɣaɣen, tidet, ṣṣfawa, lmaḥiba, lḥeqq, ttuqa, ibennu s lfaḍilat n Ṛebbi. D Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul n lmumen n Sidna Ɛisa ixelqen deg tikli-ines lfaḍilat-agi. Ɣef wayagi, lmumen ur yezmir ara ad izuxx deg iman-is, imi d Ṛebbi ixeddmen deg-s, i t-yettarran ad ibɣu yerna ad ixeddem ayen i s-iɛejben. Ddurt iɛeddan, nxemmem ɣef imeslayen-nni n Ṛṛasul Buṭrus, semlilet i lfaḍila tmusni. Abennay, mi ara ibennu leḥyuḍ deg uxxam-is ɣef lsas iqwan, ur ittu ara amkan i ṭṭwiqan. Ḥedd ur izmir ad izdeɣ deg uxxam mebla ṭṭwiqan, alaxaṭer iḥwaǧ tafat d ubeḥri iwakken ara yidir ad iṣeḥḥi. Lmumen yeldin ṭṭwiqan n wul-is i tmusni n Ṛebbi, ad tettufeǧǧeǧ lǧetta merra s lbaraka n Ṛebbi. Lxuf n Ṛebbi d lebda n tmusni, i d-yenna Sidna Sliman, issefk-as i lmumen ad ijmeɛ deg wul-is tmusni ɣef wawal n Ṛebbi, iwakken ur idenneb ara. Ilzem-as i lmumen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yessen ameslak-is. Iwakken ara yesɛu tmusni-agi, ilzem-as ad iddu kul ass yid-s di lemɛacra, ad iɣer awal n Ṛebbi, ad iẓẓal. Ma dduklen sin medden, ad myessnen, ihi ilzem-as i lmumen ad iddu kul ass d Sidna Ɛisa, yerna s lmital ad yeldi ṭṭwiqan n wul-is i tmusni n Ṛebbi, iwakken ara yettufeǧǧeǧ s tafat n Ṛebbi. Akken i kan ara iṣeḥḥi di tikli iqedsen. Ass-agi, newweḍ ɣer imeslayen-nni isemlilet i tmusni lqenniɛa, neɣ aḥkam n ṭṭbiɛa. Kul yiwen iḥemmel ad itbeɛ ṛṛay-is, lameɛna tikwal ccehwat-nneɣ ttawin-aɣ-d deg yir ubrid. Ɣef wayagi, stmetileɣ aḥkam-agi ɣef iman-nneɣ ɣer telwiḥt n ṭṭaq, ma tfehmem. Deg yiḍ, bab uxxam ad yeqfel telwiḥin n ṭṭwiqan iwakken at uxxam-is ad ṭṭsen di laman, ur keččmen ara la lwaḥc, la umawker. Tilwiḥin n ṭṭwiqan ttḥemmin tmezduɣt-nni seg ccer. Ɣef wayagi i aɣ-d-iqqar awal Ṛebbi, ilit d imqenɛen, ɛasset. Axṣim-nwen Cciṭan itezzi-yawen am izem ireɛɛden, ittqellib anwa ara yečč. Ɛaṣut-t s laman iṣeḥḥan. Neɣ s lmital-nneɣ, sbeddet telwiḥin n ṭṭwiqan n tmezduɣt n tudert-nwen, iwakken ur ikeččem ara Cciṭan. Ɛaṣut Iblis neɣ Cciṭan ad yerwel fell-awen. Drus yid-wen ara yessnen ttedkir numru 39 deg tektabt n ttedkir, ad awen-tt-id-ɣreɣ. Dɣa ad tt-tḥefḍem. Ataya ihi. Cciṭan d aɛdaw n Ssid Ṛebbi, iselḥuy-aɣ di ṭṭlam. Atbaɛ-ines d tiselbi, ccɣel-is irkul leḥram. Ad nekker tura fell-aneɣ, agellid n ddnub ad t-nečč, barka-yaɣ deg-s iɣelleḍ-aɣ, Ṛebbi ad aɣ-ifeǧǧeǧ. Amek ara nɛaṣu Cciṭan? Amek ara neḥkem ɣef iman-nneɣ, nekkni ittawin isem imasiḥiyen? Ilaq ad necfu ur nezmir ara iman-nneɣ s tazmert-nneɣ. Mi ara d-yas aɛdaw ad aɣ-iɣleb, d Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg-neɣ ara t-iqeddmen. Amek i aɣ-d-ittǧerrib Cciṭan? Amek i yettǧerrib lmumen n Sidna Ɛisa? Ittǧerrib-aɣ s wayen nettwali, kunwi yesɛan tilivizyu. Acu tettwalim deg-s? Acḥal d abrid d ttwirat ur neṣfi wara. Akken ara tferǧem deg-sen, tettḥebbirem deg wulawen-nwen ɣef wayen teẓram, ayen yellan d leḥram, d ddnub zdat Ṛebbi. Qqareɣ-awen, salit telwiḥin n ṭṭwiqan, qeflet allen-nwen i wayen yumsen. Acḥal d abrid Cciṭan ijebbed imzuɣen-nneɣ, nettḥessis i lehḍur icemten, nettɛawad-it imiren i wiyeḍ. Akken i Cciṭan iḥkem mačči kan ɣef imzuɣen-nneɣ, lameɛna ɣef ilsawen-nneɣ diɣen. Ṛebbi iqqar-as i lmumen, qfel imzuɣen-ik, ur smuzgut ara, ur ttɛawad ara ayen tselleḍ, ṭṭef aqemmuc-ik. Qfel telwiḥin-nni n tudert-ik, iwakken ur ikeččem ara cciṭan. Tameṭṭut iɛyan imi tesɛa aṭas n warraw-is, ad tekker, ad tɛeggeḍ fell-asen, ad tergem tǧaret-is, ad tessureg seg uqemmuc-is mkul lɛib. Ṛebbi yeqqar-as, ma telliḍ d lmumen n Sidna Ɛisa, izdeɣ deg-m Ṛṛuḥ n Ṛebbi. Anef-as i lɛafya n Lmasiḥ ad tselṭen deg wul-im. Lmumen ibennun deg tudert-is lebni iqedsen, ilaq ad iḥessis i wayen yettwaketben deg wawal n Ṛebbi, ttaxer ɣef lehdur icemten, rwel ɣef ccehwat n dir, beɛɛed ɣef lmeǧdalat mebla lmeɛna, mebla nnfeɛ, imi ttawin imenɣan. Semlilet i tmusni aḥkam ɣef ṭṭbiɛa-inek, lqenniɛa. Neḥwaǧ akk lqenniɛa, aḥkam f iman-nneɣ, iwakken ara neɛjeb i Ssid-nneɣ. Kunwi yesɛan tektabt n ttedkira, ad tafem numéro 101. Imken tessnem swaswa ttedkira-agi: A Sidna Ɛisa, ssutreɣ-ak ad d-taseḍ ɣef yixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. A Sidna Ɛisa, bɣiɣ ad safuɣ merra, bɣiɣ nezzeh ad tezdeɣ deg wul-iw tura. Sufeɣ aɛdaw-inu d ddnub irkul, ssired ul-iw am afal ad imlul. Ssired ul-iw dɣa ad imlul. Ssired-iyi merra ad safuɣ irkul. A Sidna Ɛisa, ssutreɣ-ak ad d-taseḍ ɣef yixemmimen-iw ad tḥekmeḍ. D kečč i yi-ifehhmen, telliḍ d Ssid irkul. Ssired ul-iw am afal ad imlul. Ssired ul-iw dɣa ad imlul. Ssired-iyi merra ad safuɣ irkul. Ihi, ay aytmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa, deg ddurt-agi zdat-neɣ, bennut iman-nwen ɣef lsas n laman-nwen iqedsen. Semlilet i laman-nwen lfaḍila, i lfaḍila tmusni ɣef umeslak-nwen. Ur ttut ara ad teṭṭalbem i Ṛṛuḥ Lqudus i ken-izedɣen, ad yeḥkem netta ɣef ddnub irkul yettalin deg-wen, iwakken tikli-nwen ad tili mebla alummu zdat Ṛebbi d wid i ken-d-izzin. Amin. Ma llan wid yebɣan ad fehmen akteṛ amek ara bnun tudert-nsen ɣef lsas i d-yessers Ṛebbi, ketbet-aɣ-d ad tessutrem yiwet tektabt s tafransist yettusemman La Nouvelle Vie en Christ, Tudert tajdiṭ deg Lmasiḥ. Tektabt-agi tettili diɣen s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit. Wid yebɣan tektabt s taqbaylit, sutret lmetwel yesɛan deg-s taḥkayt i awen-ḥkiɣ ɣef sin ixxamen. Ad t-yerr lɛelwan-nneɣ. Nnuba, Lebni Ṛebbi, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba, Lebni Ṛebbi, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba Lebni Ṛebbi ɣef onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad awen-ibarek Ṛebbi ddurt-agi. Beslama ay atmaten d yessetma.